Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Мин бүгүн эһиэхэ узбек остуоруйатын «Саамай күндү бэлэх» диэн остуоруйаны кэпсиэҕим. Былыр биир атыыһыт киһи олорбут эбитэ үһү. Кини үс кыыстаах. Атыыһыт биирдэ ыраах дойдуга эргинэ бараары тэриммит. Кыргыттарын ыҥыртаан эппит: «Чыычаахтарыам, ыраах барар буоллум, эһиэхэ тугу бэлэх аҕалабын?» Онуоха улахан кыыс эппит: «Миэхэ чөмчүүк таастаах күндү сапта аҕалаар». Онтон орто кыыс эппит: «Миэхэ саамай кыраһыабай солко ырбаахы таҥаһына». Атыыһыт кыра кыыһыттан ыйыппыт: «Онтон эн ханнык бэлэҕи ылыаххын баҕараҕын?» Онуоха кыра кыыһа хоруйдаабыт: «Аҕаа, миэхэ туох да наадата суох. Эн бэйэҥ эрэ тыыннаах эргиллэн кэл, доруобай буол. Миэхэ бэлэх аҕалыаххын баҕарар буоллаххына, ол дойдуларга сылдьан сиэбит лэппиэскэҥ хоруотун мунньан аҕалаар» диэбит. Атыыһыт сүктэргээбит да утарса барбатах. Ыраах дойдуларга өр сылдьыбыт, эргинэн бүтэн баран кыргыттарыгар сыаналаах күндү бэлэх боҕону атыыласпыт уонна дойдутугар айаннаабыт. Кыргыттара аҕалара кэлэрин кэтэһии бөҕөнү кэтэспиттэр, атыыһыт этэҥҥэ тиийэн кэлбит, икки кыыһыгар ыарахан сыаналаах бэлэхтэри биэртэлээбит. Онтон кыра кыыһыгар лэппиэскэ хоруотун мунньан аҕалбыт. «Мин эн көрдөһүүгүн толордум тоойуом» диэбит атыыһыт. «Ол гынан баран маннык кэһиини биэрэрбиттэн кыбыстабын даҕаны» диэбит. Кыыһа тугу да саҥарбатах, саамай таптыыр ытын ыҥырбыт. Ыт сүүрэн кэлбитигэр лэппиэскэ хоруотун сыллаппыт. Ыт сыттаан көрөөт туора хаампыт, онуоха кыра кыыһа аҕатыгар эппит: «Аҕаа, өскө лэппиэскэҕин хоруоларын сиэбитиҥ буоллар, эн ыалдьыаҥ этэ эбэтэр өлүөххүн да сөбө. Билигин эн тыыннаах уонна доруобай эргиллэн кэллиҥ, миэхэ онтон ордук саамай сыаналаах бэлэх суох». Итинтэн ыла атыыһыт кыра кыыһын өссө күүскэ таптыыр буолбут.